Longtrai Valley Dhalai Tripura Anchalik Koromsora ni bisingo khopjaknai Nalkata bisi tei Koromsora bisio o kaini bisio tini thangwi naikha amchaini MLA Poldangsu tei logeo tongkha Monu RD Block ni BDO Bijit Debbarma no khobwi juda juda adongrok tei amchaini lukurokno twi ne oroni jwngjalrokno bahai khe kati rwmano aborokno twi kok salaikha. Nainaidi o mangpilino MLA Poldangsu lukurokni jwngjalno bahai khe kati rwnai aborokno twi nai kwrwng kwrwng thaio visit khaimani. Tini chwng tin charta location o thanglaikha. Ei brick soiling, damage wngjak lama kwcham, hwnkhe school wall, school boundaries, school fields, kwbangma function khaiya wng tongbaikha. Damage wngjak, koyekta natural calamities ni bagwi damage wngkha, koyekta ba kwcham ni bagwi wngkha. Hwnkhe o school bo onek kwcham, 2005 o wngmani, hwnkhe o school bo repairing rok nang tongbaikha. Hwnkhe abono overall kaisa chini Monu RD ni BDO bai chwng visit o phaimani. Botosing para. Botosing, bojani simi? Birasi. Birasi. Birasi bazar ni simi? Birasi bazar. Oh, tam lama bete hai condition bete hai tongmani? Lama hamya chwng lama dabi khaio chwng thang phai. Oto koto gari bara hok sal hwnwi maya nang. Tini sabo phainai phai? Poldangsu chairman ingo MLA. MLA. Hwnkhe tini nongno bo o je lama phai nai phai rinani hinwi tongo, nong bwkhani bahai bwtwi hai khe ma tong? Hambai ma tong ta. Hamka. Nini bung tamo? Kornosri Debbarma. Hwnkhe norok lama hamya phuru rok khe norok sakham hospital o bagwi thanglai tongsa? Iko kosto bosto khaino balai chublai ma thang ta. Lama kwrwi. Agini MLA rok no update nai phaiya. Nai phaiya na? Tini jor se chwngno nai phaio. Bahai khe ma tong kha nang? Santona khai ma tong ha, santi khai ma tong ha, chwng jehote hor sal chwngbo nang bole. Aswk bosor MLA chalangkha, kwbangma phailangkha, haiphano nai phaiya khuna? Ke masa naiya. Bwswk bosor romwi o lama jwngjal khlai tongmani do? Kaha. Onek bosor se wngkha, kisa nogo dai phaiye. 10-12 bosor kaha. 6-7 bosor tong rwkha, o no wngkha rel lama phaiye, o lama tei tlang thangkha, eko suklaijak tei. Pura it chwng aswk khe kosto khai tong ha. Janjar barna karna hwnwi it khogwi tlango, thapa khaina hwnwi, eko it se bui tlangmani.